May tubig guys, may tubig. Itong batong ito, may design na heart. Yan o, heart. Yan, heart yan. Yan yung design niya, heart. Tapos ito may tuldok sa dulo. Yan, kaya natin nanto hinukay. Yan, pag hukay natin yan, may tubig na silalim. Yan, ito yung design niya, heart. Ito naman, heart dyan. Yan.